se karugatikati byomochi obosongo yengetembe FM radio na bego getembe television toko koletera ekepindi special ngekurukunga engambo ya getembe kurugaiga katikati yomochi obosongo se television yao ya getembe television ego toko kwarigania naende ase show yega korbona iga ndochinga achi atigere chiteka isano na ibere choka chiraga chinsa isato chiabona iga alia agorobire yengetembe FM radio na bego getembe FM TV getembe TV na bego getembe FM ngorku MC Fast mon mutangio Florence munalia mmonyo namba 10 na kianda nindega Montomo mwamu simple. Alicho mwamu Yes, that is your identity. Na nchini ngoro kwa Ruth Kemunto tindi mwamu. Yes. Karibu sana omwanchomo oligereria ogetembe television ase ngambo ya getembe keredi tuko nigo toko koletera abageni ao baria bare ase chinyanja ao okoletera amangana ao naboigo ase tukulia lero nigo na omweshimiwa oyo otagetekero sana kia kitutu chache no obo MP wa kitutu chache bujumbe wa kitutu chache no Geoffrey Asanyo. So litangani kingima karibu sana Kemunto. Yes, thank you so much. Yes, karibu sana asante. Yes, na ye omwanchumo ligeri ulisiko gari omwanchumo tegerali karibu sana na bogusanga na intwe eyemo ase yemo wetra ase mitandao yetu ya Facebook, YouTube, nonye gari TikTok muna Getembe TV na boigo na bogotoma ujumbe yago in case ko bwatari bolirenderio nsigo cha aso mweshimiwa ekero togendrete kusekero toguchaka limorioka engambo ya Getembe. Mwish karibu sana ime ya Getembe TV na boigo Getembe FM ekero togusanga eyemo aseyemo maybe asengencho interest yo mwancho moligereri ko mwancho motegereri risiko gali nabo komokwani omotebi na kyokurukwa nabo gonga yokurwa. Karibu sana mheshimiwa. Mbuye mona se kwariganiwa mwanga gagese Getembe TV. Yes, karibu sana. Esemara kwa rero. Inje gangoro kwa Geoffrey Asanyo. Kuruko Kitutu Chache North. Yes. Ngote na internet egero kyo chumbe. Kiabo Kitutu Chache North. Asetikiti ya Jubilee. Igo na go kireso goikaga iga nene litangani kabisa yango kwa kambi yamana isoko ngari baga gukwana na bagetutu bana bagetutu Chache North. Yes. 2022 na teneto bujumbe igo na litangani kwa kana abantu bagetutu ngambi yamana support bangete nende wano ninyigente nga kiyembange support imbo muchumbe na nyetingete tinga kiyo but ni no mo konko bakira ngambi yamano ase support bangete right na nyeno rio baete nero kodega si aye saikiri wono na ntagete ntabukie esatara akora nende ekiatara akora bagetutu bano mbajiko bakora right igo nagokire aso goikaga igimara ya rero nende mbiyamana iso kongarigania egere ngwana bagetutu bana nende batebinga mirori kumbwate igoro yabo mbiyamana. Mheshimiwa, you've been in politics for a very long time. Kwa vera se siasa sekeke tambe sana andake ngie kigeko gusuma kwa vera se siasa sekeke tambe mbiyamana sana ese ndege ndege konsuma intena bagetutu negerianga abagetutu mbara akorerwa magendero muna ndengereti yagera na yeno mugetutu nende amagendero muna ina akorete somocho nakuruekaronari na siasa ro mwaka wa 53 na yomo kurueri paka ngakora no mwaka moi paka miaka 2002 yes na vetro mwaka muyi miaka emeronge no yomo 21 years igo amagendro na koleta mange sana na tumeta bana isiko isiko ya Kenya ya some ya India no ani jinse jinyinge Germany Norway jinse jinyinge ya Europe no nye mpaka America abana na sponsor to jiziko saidi abana 600 nende narigeta abana na kuruboka abanyene narigeta abana saidi ya 100 karibu angeri fwe yamo na kurubo mucho na kuru ibisa kuyonse na bagusine bisa kuyonse kiagera yarangira isiko jorwaga na kuru miaka 10 na koretega sio yokora na kuru nende injina atinete ji constituency ya na kuru ase ekiombigetu gyakano constituency yarange kianda miaka 6 emegima inkobara nende iliyo maite ya ringi nga igana ringi muno muchumbe wiji constituency Jones kia bonse bale ku report yesinde na mago jikwana no mwaka mwe right igega si aringo nenkong ndwali korara toro miaka na korete na kuru miaka yema ngebe nemo na korara toro andi tukelimo na korara chinse to sinya joka usobotuko right mheshimiwa nyuma ntarereria emonyegete
scorecard ya Kitutu Church North. One as we speak in a scale of 1 to 10 as a development. Nga yokorate Kitutu Church North. Kitutu Church North na wakoride gasi nyinge. No, I'm talking about the sitting boniga umurayore Kitutu. Yes, amagendera kolide in a scale of 1 to 10. Umurayore se miake ya bero range tatu wana angene nusu. Yes. Tinda gasi akoride woli ya kongo kyanga akoride gasi no muchumbe. Okay. Inche na ndengereti iganda abasi kumobekera ange isatese ise ikomi. Ase gasi akorire ese miake 3 out of 10 3 out of 10 na rekobo ronyo ninche ese miake akorire angana bana reko kore gasi ekorore kanene na nyine sikisemi na nyine se okokora development ye chipara na mache na mono kabisa okobeka abantu bagitutsyaje kuba empower batu ari chinguru mbako nyagwetenina abantu batagetoka konya chinsa chonsi okoba inyara gwetegeta abantu bawo bagende bosyo iyo igokuba empower aso kubabekera muna chisako ya kera kenyoro gusekera award chiwote tobwaji wodinya ndobwata sensi marani kegogi na monyerero igana kubabekera injina so immediately my agenda yana ya kwali tangani no kubabekera chisako egere barani chisako icyo abantu betenendete nanyemba libatabwa ati employment yana kubabeka employment through SACCOs barani chisako cyabo mbarigeri donors enjo monyene donate cyane ekibagwansira kire SACCO manye kulwambarigerie manye kubarigeria donors bakubabeka chisako icyo kibe kinene mono bakwerani bakurika abantu saidi y'abantu nanye 500 kire SACCO kurweke nyoro igo kire family akonyaye bwate kibese umaite no bosoku akaro kwirira abantu bagitutu cyaje nga no kwaboirere obosie ngakarogie Christmas obosi bwoka tubwati na maguta mbugwati sukari mbugwati no bosie bakora obosie bwengano bwako urusingi 220 gose 200 obayenga obosie obwo nabwo wetugeta otaite munanko bakokyo ine gasi bosa ita igokonye mu gitutu gatagete amagendero akonyore gento akosomeri omwana oye ya munabona ariko baria angana ira abana ikigachi nyinge mono kiagara muna ekero ko bali muno muchumbe no bwati kigasi ange 70 positions cyo muchumbe okulika abantu yo kidivide esi kiwoti kiria paka no anyiri kisa location nende omanyekuru oro omanyekuru bakonye muna chikwende nareko bali muna kana ringe nakuru nje nareko china ekara police kulika kwikandika abantu saidi ya 100 ekara bakulikwa narigeta abantu saidi ya 3000 ekara ringe nakuru over 3000 people narigeta ekara ikirenga keria yanko mukya najina tebya banene bali yotenete na ira bana kegancho straight nyana bana misini na baira straight direct to college nyane na ba prisoners na ira bana 20 ngoenda kere kenyoro na rusia bana na begichari bono timo chumbere gwesene influence atabwati lakini ngo ngakonyora bali ribaga lakini baji baonia ekwenda kwende yegocha amabagari bakwego unabone karo Moscow itari ngo Roma chogu na konyete abachumbe sana akaba amabaga lakini abange bari kone nende bakone bari kone abantu be constituency bakone abantu ukisiko banyo kibese igo eite igo konye abantu be constituency uno morai te yo ikoni bintu byo nyora kibese egero kwendaria na abantu okorere gasi muna okubasafu egere baisaneke igo abagitutu mbata getegasi nende no ani gisukuru chetu kachirense mono gisukuru kana yankolenta gisukuru yango twara model schools kere ward at least isatu gosinya chigo shine okomanyanga ya national schools kere ward what mnabona bagetu chachinyani kiraringo emyaka 3 angani mbwata saidi ya about 16 national schools both secondary na primary anga bachirare nende weikambe ke program unabona monyeti na abayibodi nane bijibase cha CDF yangu rusharia abana abayibodi ko bakonya nane emebuke y'abana bako enda na each school ngo kinde ngende factory ndosie emebuko ndete primary ngima ne secondary ibintu abana mebuke bako nyuma bako wori ibintu abayibodi bako nyusumbuke ibintu bisinini na 1000 go 2000 umubuka awusumbuka ujikuri kibase ne vitabu
ebintu ebyebisini ni okonya baibuli nonya abana okaenda galia okaenda se factory okiba gode ebikoro tubyonspi abana ye primary yengima ya nende ibase nyinge ikibase jinge ya abana iki primary school kire bogetutu yakira about 65 ekyo kuba gole ebikoro tubonse byonse abana abayibuli abana maita abana bandi bali bagotachense ku school abayibuli basumbogete batavuga tibese bakumana kigenteki nonye school abana na bale day schools day scholars ali ko kwenda bolinga ki bagwakana kiri bukianda yobukyo bonye secondary day secondary school kire second constituency irenga owakana abana bali bonsi bakurunka okonya abayibuli emekyande banyo usumbuka igoro yefi omushimi wasanyo gwatebire igoro ya gokonya abana ba primary go sena ba secondary mangana chi bags ne bikoro to na kia igona na rangari kuborani kengi maiganga ine goikira bonega korenga naye mujumbo oyo ororomo skeja fete tara kore kinga abana bande mbara batabati bag asi capacity yao ninki kwa kolego koro kyo mugekana. No, again I am planning to do that. I am planning to do that na that I am planning konya baibuli ndore ngakinda bakonye kwende ibintu biri basics like mebuko bako abana bakande school na nyine bikoroto last election tari nga abaibuli nga masumbogete kyagera mbabu ati shara bakonyora. Yes, last election gwatabanga nkwali giti chikurwa kitutu cha Chenot kolende nchi sana ine koru engakieyo na ndembono kwa chire konyora nkonya gochole konya kwatia abantu nchi yake kinonde constituents throughout. Abantu bali bagusumbuka kara babwate abantu basireliwe batagitoko konya ngo bakonya nde na niki kwende umaite shade go function. Shade adamo muna ya soete iga shade yanyo go function nende umaite abantu bagerete shaye ga jogoja na bachumbe ya nyandi bakandi nga shaye tigatutige NHIF ekenderere torese bwato bareu erosiwe anga maite chakirare wono maite shaye go for the last 1 week they go function abantu abange basumbogete bawutwakire simi ngikonye kwende gaiga kwa muntu mera kiri wisana kiri buyikomi. I am at the constituency kera every moment abantu basirete mbabwati kokonya na wanko bagole sanduku abantu nabakana mochari abantu bakana kibil I am moskeja fete rate ko ruase ya mpaka 10 nata kama nande ko kibuna ke egere nko boli go se kwaro lile chipara chirororo chipara chire kitutu chache north kipara kibe kurera muiga na asoete wese ibere isatu nkiri cha ndiyo kiriyo moskeja chimyango nya planet erebwe katara akora any planning at all. So kasi ene yo mheshimiwa Jimmy Angwenyi mheshimiwa Jimmy a planet nera cha agasukiaria nera rekanenga okolire ovekirera munonye ibere isatu ya lakini nendo manyete kia mangana kovekera mu serikali ko manyete munanga kyokora yokogenda ali kwarigereri ngende kibwanete ku rese constituency egazi umaite serikali yetegete gokorera abantu kire constituency banyore development and if you don't know how to initiate it negasi ankongo nende nyore to ikogenda gali no yen parliament okikobori ororo amonta ko genda oro oba imyaka 3 atanyoka iguru muno negasi ankongo sana umunye tota kwane tigaria tokonya magendero tokonya magendero no nyine ere munare treasurer ye party ya UDA angoma yitokonyire umayite party ile nere bwati kibese kinyi nya ODM ya about use buru ba 200 million eliyo mayite ko almost $1 billion nende munare treasurer na atebanga bwana tinda akora magendero inga nkonye egente tinda akora jina nyoko go se party ya makonyire kende yonse muna bwana yareko muna bwana tole Jubilee ngo mu chumbo Jubilee kan ngo jo Jubilee and na bakora kananga na wanda baso jo Jubilee ya ngo tebie party ya ne kore magendera kore kana and imate Jubilee re go form the next government we kandore na nakoda magendero we tira even se party ya right mheshimiwa togosuka ke koru kitutu cha Chenot. What is your relationship with Dr. Fred Matiang'i? Fred Matiang'i ni manyite miaka mengi sana. We have related na RSA kanisa. Do you support him? Yes. Yes, I do support him. Why do you support him? Because he's our own? Yes. No, the Fred Matiang'i is a great man.
Okay. kiagera muna asoete serikali iga riria abeta appointed go jese serikali ni maitega sira ya gukora ekarare gukurika project and what have you, and that's how he was identified. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president, akamu identify umuntu no muya na ndi manyete ndi no ine campaign yo mwaka ya chai na ro ko mu planeri ko bangi bintu biaye na ngakiare gukora politics yaye na ine ya 202 goja na ro ko like bintu bingi bya mwaka nya chai igo ni mo manyete is a focused person. Iga kolega singia muna agende tabige tu IT agakora agaetania agajikoirwa gwende education agakora buya mono no roki no nyambono chi skuru chibwate muna gate birigende nege yakorekana muna michukia yakora no roki no ani skuru gajibwate chirangi kiri cha atebete chika no nyambono chanyo chenji nende gento yoga nende gento muna agende security nende gento yakoreki ya mono Roma itutokonyora orders kurwe kotini omiyo ko chigwata chi egento kyomuntu igage ko gende security ye gwende ya district emanya ko chese county emanya ko genda region emanya ko genda national level ode yemanya ko verified ode ni ro kiara banda bange gabare gusiria amari mapo amonto nyore oda ochonyo fake oda kurwe kotini mwaro je ekisagete kiabete na kuru bahati nende kende kaba Westlands Nairobi aso mo indicate asiriti ole mo bwaye Fred Matiang'i kararigereria muna korrare akaranga this is the only way I can help Papa Kenya ko make sure abantu batumia fictitious kwende orders aso kuba akura bande amari mabo ne bintu byabo assets cyabo igo no muntu focused neno manyete gaba murigeretinga como choranga nero go chair subcommittee ya cabinet kiagera kinege ntekene abantu colleagues baye lakini Uhuru Kenyatta karanga na isaine ogotene na riva gali yaye o chair those subcommittees igo already manyete iga anse ko prime minister you know that position ari go chair diri alenge prime minister by then menekera go chair that level ine prime minister igo iga isaine kora endo manyete na manyete emechande sere Kenya gaiga mayite mechanda tubwate Kenya gaiga corruption aso egaria yagusie ke emenganyiri yonse Fred aso egaria ntoko boro vesiria yago sangri kibese kiricha chikwendese mebuko y'abantu bake aka na masira tubwate 12.8 trillion aka ne chance within 5 years ninde sure he will do that na basani baita ko ari baga bakore corruption he will not allow that. Mheshimiwa Sanyo oigo ogukwana muna okoranga omoske Fred Matiang'i mambingo bare the 6th president and that's according to you bono mikakati kiki mwa kwa bekiraye na bamino ko ene kinga Matiang'i okaranse kirokeke yako garanto kunyara gukwana busayo nga Matiang'i ko bare president onye kende nkeyo tobegete mikakati teyo tobegete nga osemubegete aye na bande nga ngokora tolega kolega na ndiko kokobeka maana ninga na omugusichikure chito na kichingana na aba bande na kinchira kitoko chikoba kobaega mpaka banyare ko komubekekero incho monyete na veire siko garia na kuru emiaka na veire na kuru 46 years emiaka na kodegas na kuru 46 years nende no amete bakabona assets yana kinyinge na kuru kire kubwana wengu siga na Nairobi na nyimbwata assets usiga iga na kuno mbwata 90% of my assets miaka na veire 46 years igo ni manyete mena abantu bagukwana garia everywhere aba na abanyamatu boka banyene aba bakalenjini iga baba de banga chikure cyabo enusu ikaba Fred Matiang'i kiagera ni manyete every village ere lift bare kya mwaka moitu ariko genda nere kirase miaka na bete nere 21 years as it yon tamanyete lift bare even individuals I know even farmers ni maitava abantu ibiasara ni maitava alimu ni maite all sorts of people and maite na inge board member eso mwaka moyi arenge na engineer ngoro kapropita girls moyi girls ya Galgula Highlands in Eldoret Baringo High School abegete sacho all those eso mwaka moyi arenge na engineer board member igo ni manyete feelings ya wana imbo meti gaiga igara nyora kikura kinyinga ko bwana eno yonde ruto iga ko bwa uruto pomete ekwerende yekorokwa pomete county we kamubwe Fred Matiang'i will be ahead toko genda Central Province they are ready for him
yabate ngondete yoba chiko wachikura chabo nende bate in fact 70% ya kwende ya Central 80% they will be there Nakuru na onka nende maitino ana bagusibara na ne bisa kwinde byonsi byatebere nere Nakuru ebwati constituency 11 constituencies and they are going about the one bakobikira chikura chonse ni mayitinga we are going to work in chenonyengo baga ngokore e campaign ya ne gaiga I will also extend it to Rift Valley ecological committees counties I'll be involved deeply principles ababande mushimiwa principle abande mbara chora omuskemati mbara mochora mbara chora flag bearer what do you think ne barabamba mochora rende barabamba mochora nganero okora bono upinzani bachoro mwao will you be comfortable with that ne gento nkemanyite my own assessment and my experience in politics and ngo korande consultancy is politics Matiangi Fred mbabwati any choice goika abe Matiangi to me the way I see it kiagera they use any scientific method you go pick omanyite if you want to go know the popularity of a person no ina sanyu we tutu charge north we go to otoma bantu gari rating otome genda gari mokore ratings sampling of rating anga kiokorwa iga Matiangi will always get omanyite they bakore the Matiangi came 72% rating the next one Matiangi got 51 and the other day it was 42 Matiangi is always high no nyensi gensis I can assure you 70% yekikura jaba abasaye abantu abake they will give it to Fred because they know he will change their lives and he will create employment for them that is more than a key to create employment yabakora na Uhuru Kenyatta na Roseti na create employment isaba Kenya akabeka kwende abamuraba akora bino ani metaro kento he created a lot of employment lakini more than affordable housing keneke yakorwa aliana no monto omanyeno weta chirisha aria keneke yakorwa ora tenga na employment na create Matiangi go nimbate confidence tinye genetinga ki ogantenga ki na arabat tindo ichi oyora beke kali kiagra abakenya mama itenga ki oria no monto de farm nendo maita abakenya bata to monto de farm nendo otebwati bwa beso enkora yaye nendo maita nje gambwati style ya Matiangi timbwati bwa I'll go for what I think is good and I'll go for it and I'll nendo ikama kisho na implement kindo jenga nekia yes right mheshimiwa bunge ya Kitutu Church North bonekero kwira nanka yes ebunge ya Kitutu Church North mara mange twarorire chisegi chiburaburu chikwene kikwa monasa matanga for instance matanga narabete isecha nkwarorekanite gukura omwishimiwa Japheth Nyakundi Rikondo na matanga ndakabagara go primary omwishimiwa neraga kura Rikondo na mnechi na so many instances for example recently ntwarora ensari mache mwishimiwa Nyakundi tukarora nande mwishimiwa Nyakundi mwishimiwa Kibagendi such like instances why do we have leaders fighting us amatanga yani bako na kura na makondo oyo tataitio yakwane such thank you so much Madam Ruth kwa you are very pertinent it is very pertinent injetingure Japheth Rikondo let me make it clear ya ku studio ya Getembe FM nega tware gukora masisi yo mwana omumuro minto monene osirete my eldest brother say to arenga bamura batano 4 of them are deceased I am the only one and I'm the last one amura bali bane bakwete omwaka my father got kwete 1997 he until about 191 he died at the age of 92 until around 191 under my control agate abantu abuwe ko barende and I know you are capable of doing that bono abantu ali bonse bakureport isinde omwana yo mumuro minto agasira ekerasira bono omuchumbe wanted to score atagete ko control ebirolo seitu so agachaka omwana mumuro minto omonene ese nyombeyo akamwaji besa 160,000 akamate bono ayegente yokora genda o make sure nga wachinchiria masishi amatuko muro bereti because he wanted to fix me up
ekero akajaka mwaji bese je ya gateba ngango chenjari rituko ngamate byo mwete nche head yo muchuyo keregento ninje nende no anyine kwende ye fino ninje mbangete keregento monte yo kwaka na keregento inje na jete ngaka na moja ri keregento ngakara keregento ngakora bono ataka kuchenjiri ritukelio nende kanye twa kwane mune family so akachaka roberia omwana yagende akachaka akanyore kwende injunction eba batagete acha atene ni amasisho yo so ngagenda galia ngagenda busonga batenga ki ngite ninje nabegete mubire gaiga ikangiro mubiro njiko yiko kore kwende akacha gakira OCS one we kwende nga make sure nga wakonyira bana ago umubiro itokora kitogenda bakama korente kwende ipaka kwende mochari ngaiwa ngate ngaki mochari akare kwende order yetiri address to you ngimurangana tingiro mubiro order enyakira address to me tigambe served ate mumero ino yoira they allowed me ngagenda noro ngabatenya bagocha tigabache imbe alinka esa matanga bansa bworo nya bakorushi mubiro bonyirushi oro bache na baskari ngaenda nende bakanga wane kana agende twakanka nende munando mwangaini ngateba bona igento ngokora yanko yenda fast ndabari umubiri so I went straight to bari umubiri to kama waja one for discussions to karuye karuzo with mojari so I went straight gaito kawani ngatebya bantu toka to ni umubiri toka ndio toka ni umubiri to kama waja isecha asa matanga gatwaje asa matanga bona uri akangite ngaki umubiri ngochole akakanga nole taramanya kwese to any to call nobody gave him a brief one gara gocha akangite ngabona igaiga abasikari akaja nabasikari kigaribere bana nga egere ba implement kwende order egara ba wikalia bakanyora odebunga ki akabona ngimo nata fiumo atemo rolione one tukare ya bana ga yikaransa galia kwanza badebanga ki igatete ukwana ngadebanga ki abantu ba inchina liko direct abantu ba ukwana ngadeba ayekwana and because I wanted to discipline him ngadeba bande ukwana ngateba yamoko leaders bali bekenyero ba ukwana and MCA ba ukora mumaye ko ndangiri inyangi tekete ndamo invite nobody else kenjo monyene nyangi so yakanaywa ngakwana rene ngakora ngateba twakodre birero tikato gende kiagera he wanted to score me I also wanted to score him politically and that's what I did timo uleti kondo kana madenga na kodre ti kondeli wana mondeli ukwana heiga ndakwana ncho mwelio yakana kwane ne monte ukwane kana kwane and that's what I did Mheshimiwa yote mo uletinga tigamo ule yes there really must be a way out wani gato tebe for instance kwa bire omujumbe okitutu chacha note what is this that you intend to do ili gukora chibura buru ekine kisegi anane chikwene kiwasa matanga egento gitakire monyete na rodre trend yo muchumbe yago ikese birero owanza kobe master of ceremony that is not right omonyete omuchumbe is a very high person ebintu biriata you know why a control abantu mbakwana anything negative about him omonyete ko tiga abantu omuntu na batenga inesese ikwata nginesese gicho ko basafu you don't have to react inje akana biri muchumbe ganko ba gajagaria inje ngatanga igamokonda ngirundi bwensi ngiro muntu akwaye kugaria isamasishi akwane unatagete bigwete ate ebintu bya nyati ndakora kende ba correct yora nga turakora gento gegotogoki and that is what I'll be able to do igo nje tingotaka ebururu eboro nende ganko gende se kwerende omuntu ndi bwensi korente bururu kana biri muchumbe yangate bataka iguribaka ikiagera ekera abantu bakorera bategete basikwe giagara the morning emuntu bakorera bategete bayegwa masikani yes right asante sana mheshimiwa timanyitinga ayumwa nchumurigereria olisiko gali gusomwa nchumutegereria olisiko gali onye kubwateri boli gochagega ase studio nabo ogukwana ninte yemo ase yemo ekero tugendeze gusanga yemo ase mukurugega ase studio amonere omheshimiwa Geoffrey Asanyo right oyo okoligia ekerugo ky'obujumbe bw'ebunge ya Kitutu Church no timatinga emonyo from your end chida kamera ngebere na ya mwanchomo legere motegereri nabo ko mwanchomo ligereri oyo ligereri television yao ya Gatembe television nabo tegerete 102.7 muna oyo mintoru thateba nabo kunyara ko kwana amo 9 ko bolia libori ko bori mheshimiwa ibuni lyo sipili lyo igwete kobolia goseko changia amangana akitutu chache north nabo ko onye ko baso asamangana ya siasa okwanire amangana agusi na mono especially amangana ama mheshimiwa tiangi kiagara nondoche
omweshimiwa Geoffrey are asensemei omweshimiwa tora kwandanga mangana ya Jubilee kiagara ngosore kumura gwateba ngano ganiti gosoa kitutu cha North lakini abajumbe bande barogo sembarorande bigori biao gose as bigori biao sesemo ya siasa I mean sesemo ya siasa your colleagues bare as a Jubilee ine na kiu no bitango no komanyagari nomination biyo inje gango ya advice iga ese party ito kwa strong we ikatokore proper nomination yeah wikawa party tonji advising igamotagete kwa joro muchumbe oya abantu bagwa accepting amwakore proper nomination kwende kare Jubilee aro biringa nomination ngo yakorere na litoko genda bakwiranga bairo muntu mwa fine me I will support oyo ibarajore ija nomination yewe free and fair oyo gochorwa lakini ndo jenga igande bosio kubwesa bari bonse ndiye nimbaro jenga inde bosio in terms kiaga nimbwate what I can talk about right muge tutu chache no nyene kero onyonka asirete omugako nyonka senior Zachary Nyonka 1996 1997 there was a by election nende igana atagete gotena ngacha I went all over in Kitutu Church no iga yaringa yemo so I went around the schools in Kawairira Simiti na Nemechanga every school I supported them but yekara yigo ika nomination umugaka muya kandangiria na Kamoto na bakatorangiria na Richard Nyonka bakateba bono inchu bakateba muya gateba umwana oyo no mongai na morore oyo nabayo yokora development kya isena mwanchite igante gitu mwana yakora development ise konyana tigirinjira ese ritangeria isatara akora akora ataboke na ataje gochorwa ichataboke ekisa atigirete njira yokaigo ngategero mwaka mo ingatanga your excellency twakore gasinaye ngiti nko ameriria na spend jibe chinyinge asoko kore gasi yo gokonya abantu mabwetutu ko walendere kwende materials bakore gasi nanjire and we left bona bakajikomenya na Jimmy bakatika na Jimmy ikabaka na Jimmy Onyonka kamubwa that how Onyonka came in kyaro mwaka moyi yategeta akore amangana ya senior Onyonka Sakari asante sana mheshimiwa Geoffrey Sanyo aspiring MP Kitutu Chache North motegari nabeko murigereri naye nabokonyara go join bona sengambo ya getembe chinga mune chigachi abona iga maragoba gwetera namba yeto ya 0702 666669 0702 666669 baigo seseme ya Facebook niko tore live Getembe TV seseme ya Facebook na baigo sesemo ya WhatsApp na bako to text ya senambe yuyu elinde oboli amaboli abere atato elinde to Getembe FM Radio hello Tatu mtemonye mongina zarange bairire bya wairire bya tatu mtindi kurara leo na yule chabu ya sanyi kwa na kikwa mo igure oyitata nembaza tatu libwa mongango mukwani mukwani mbiyoro mwesimiwa okay tianga ndara rambo montebe niga sarange ngo kwani ale kare ko mwesimiwa yeah thank you so much karati ka ke ngo mobekera toregera anyare ko asenchera erengia ekengema Getembe FM Kemunto. Yes, as we work on that, Mheshimiwa, there is a concern here. Ndochenga ekerongurikiria gale sensemo ya Facebook. Ndochenga omwanchu murigereria naro obwateri buri gochasole. Akubulinga why is it that Mheshimiwa ekero bochori bwa kolekande nga you've been helping people koru previously koru magega lakini bona akubulinga why is it that ekero obochori bwa kolekanire when you are defeated osekero chukura chitara isana you go and take what you helped people with yani nga birikwa konyiro muntu ekero obochori bwa beire chikura chitara isana nigo kwenda kuya. That is a claim korwase viewer Iriskogali. Asante ganari gutaka oyote baigo antebie specifically ngentoki kiagera ingeno muntu bwate ebinte binge. Right. Munande iga ni bwate ebinte binge sana. Nende nakorere gasi no mukya. Lakini do you help
do you help abantu bakitu to church not precisely so much yes nende ngetima yiti ndaga tanga ekaro wa kodene kwa Russia I don't understand ngintu ki referred to kiagera inche ekaro na chire igango konya abantu kanga tebanga ngintu gete kwa toete na ndugo choko maybe precisely ngwero na comment yeyo nya kwa iro mondo chibese nende go komatenga ntango chibese specifically no maybe materials maybe ebintu biribire kwa chire inyo no mondo kwa chire no kwa mwaje na kanyomba kaye igo chikonyitagora I want to know what exactly this leader Geoffrey Asanyo Makana ndio mkuru kwa Makana ni mtu wa kusema na kutenda. I knew him when he was very powerful right hand man of Moi, the late president. He was the chairman of Rift Valley Adventist secondary school in 1990. I bought that school when I was a student there. Thank you so much. Very experienced, determined, resilient. He is a leader indeed. Okay, tato tebeti dietake. Akiredo otobira service ya school ya Rift Valley Adventist school. Yes. I bought 11 acres for the school, for the church. Na nyembo no ire. Yeah. Kaga ki block ya 8 classrooms. Myself alone ya goroba. Nende no ire. Even no mambia nda tebe tumwe vije yigo jagaiga. Yeah, I was a chairman there for about 6 years. Naro tebirega to nero tebeti dietaga tenga salimia mheshimiwa Aki, tunamuomba Aki tafadhali atutembelee Gesieka. Gesieka Church kegoge FPFK Church. I will go there. Tenga Gesieka obatare gaki wanya kwa batio no neri gaki matebia ile simiana 0721 342 866 ante bia kana yakwenda Gesieka wa kwani wangu mnechere bere tapata no karamu torari no karamu 0721 342 866 oyo tageta gokonya na bakwante 866 exactly. Okay, to bairore ngora. So 0702 66 ne namba yesimi ya Getembe yuko wasila 9 tubona ikachinga nginde chike chabona ika nsema Facebook boygo na botokunyara kusoma chi comment chao akesimi bolia ngane ndio spirit ko bolia sirwa ni bondi ndio spirit ko bolia elinde twensi asobwamo tokole kitunyara ko igwali bolia na ende tunya mheshimiwa no alega Geoffrey Asanyo yo ore asekergo kelia kia kitutu chache North 2027 Getembe FM radio. Hello Getembe FM uya taka kumanya gose TV nkobwatere gose simi nkobwatere gose ngosoere ere 0702 yes 66 yes yeah actually tetura bwate simi berango because I don't know kante to chukora about the financial minto na iranire wairire bia Ebu aide biata mi na numbu ya more tole bia kabisa nino mwaini na bakwani mwosi gano nyamora wesi tidi no munuri sarange twaita mongi na sarange ona mbole jo mwitimi waiga abangi namuna antu abagatu baro tu agoteire sikato tanya kwegu no nyenebe kibese gikyabagatu okay tato minto twabere sikara kinya abantu bande bali benyarete nande nabo bakwewe kibeze cyabagotu Ono mbole yango mwesimibu intiranera ara konya bangina batotana kwa kukibeza cyobo tu atikereri buse ara joko tokonya bia mono koira ndia libuli elia pana kuwa na wasiwasi 0702 66 69 era mbele bushimi watu waru embeo bone gankagirite chisimichia chagire oibachagire kumwakera kuchabone gane studio ale kamora anje dojenga chisimichio mweshimiwa chikunya ko barabara tafadhali toko sabuko abera nga morara tiga turara kora kurwa studio alafu baadaye mumanya komo bodi osokumunya kumwakera director Lavenda kulisema cha Marani Nyakenogo Nyakenogo yes kwani mweshimiwa naende motebie atokorere gasi naende batige chisegi mono asa matanga koleta chiburabu njenanya so tayari otebiro obakorere gasi gutayari kubekerete nanya koleta chiburabu asa matanga utige yango teberia ya mo rutu ari kuboria ya bete sakorukura gogo where I was burying my auntie at 116 years nyabosungire omongino oyo mwabotata I buried her nkabeke samatanga 450,000 shillings omweko give a decent burial omuchumba ga jororo akaburukania
ingira nereti ingira veteri mama Okay. yagera I said jema como que ene ma como ka de veteiga montare saga Getembe TV Getembe Radio. Hello. Yes, sisa mwenye chame sisita. Mesisita boncha tutu chache noti nochi manyego se otete koboli cha Jubilee. Hii swali ndio boko boli. Boli bwana. Gera tutagereza tuan. Okay, karibu sana. Lakini Oyo ne fundi eji zivinejire ejo manyeka inombati bondie. Ndiye karibu. Mbati Twabere tokoro abagambi kwasa number 1 ngokongirate umugambi uyo amangana kwati namaya. Okay. Agoji gokorera abantu baje basobo. Yes. Right. Ekere bamuchorire. Okay. Lakini tuachire twarorera abagambi ekerenga kibuna boniga tutebuna campaign njare ngongo ryari kikura ko ikabantu lakini ngo ikerenga kiri kwanyorire ngonyorire getarie kigiekero gati ko kyonyorire kwanyorutanire kurwa sabantu kire komenye town. Nebege ndege kwanyora abantu bagera esera kirija yawo nerete abantu ekagera bakamochora baguchikirani. Okay. Ninyalenga nere nachiko bayo mobo gekere twararira babunge bande toko chora kwanyora umuntu utamiro kire ko sina America. Nkoira ne lyali liboli elyo amaboli on speed ejo bwate simi yange biri satego oina ni kwa jumla. Getembe FM Getembe Television hello. Getembe FM. Wairobia. Mbati Liyo tada moyo. Mbiya mono sana na kyoko teba nga kyukuru kwa. Mbiyendo yo Gibson. Gibson kurwara lya. Koruchise macha Busongo Gibson he. Ono nare ko boli umugambi oyo. Moboli. Ono intinare ko umugambi oyo kulingana na nje bunankoligereria. Ewa. Njo mugambi bunore gabugo. Gibson Igo nare ko korra aba 90 egasha se miaket etato buya. Egeko gera ometa aba 90 aba nabo bwateri kibulyo ko kochora na gukorusia. Yes. Ono aba 90 abo maeto sako bakokia na ende noirana no ene ground no na bana siasa bande na bajaku wake tobe. Yeah. Ni go ba kunya ko ba go eta bo sai ko aba 90 nabo bwate uamuzi. Ndiyo ntanala ko tebanga umugambi yige ntale ko kala se gashara jo korengia. Iga kwenderete abe umurai okoba oikaba aba 90 yange mono. Okay. Asante. Ale wikaba 90 yange mono aba 90 mate na buwa musi. Nyona serikali yero no mugambi yororo. Igale konyale kana aikaba 90 yange no bara mwetie. Asante yunga getende ne ushauri omushimiwa sanyo amabuli nara aboli kubabere abere liboli litanga ninga omongina saranga aboli nga ereka amona bagotubande na inchana takoli ko mubekera libe byake nga ine koro mujumbe ikiagara ni maitenga pengine urachiko kana kwa Kiswahili mujumbe no chiko kwegerera galia enseme yobogotu baithichi basichia bagotunga ichi agenda ayeno maitenga kubali nkwaye namba ibere no chikwegerera abantu aba banyore chibesa chiyobogotu na liboli lindo bwatera ni lyo mwishimiwa liboli lya kabere inkige kogera ekegera oya kwananga tayari nga oirite tayari agwageta maguta kwa irire ine ugo koira obochumbe bwakitutu chache not ogendra ni nandi ngwate banga na kuru no bwate bintu bya assets yao 80% bweba abantu bage tutu gose no koja kobera galio wese nimbwate na no muchione ga Busongo ga nimbwate building ane ga ya we na yakodre gasi na inchi chibesa na university oro chiru oro building na gorete ya mocha ga mate that's my building. Okay. Ne building yetegete de chibesa ingira ni chibesa chichonse na bigezo chinyinge mono almost 7 yane engima ya lifetime. Yes. Na bigezo oro igo inchi ngira te banga I'll be available at the ground. Nende egoika nkoba gusiga iga at least twice in a month. Okay. Twice in a month. Yes. Nende ni manyete nga gojibosio nyasaye karanje na bona inche konyora no ane ke gwanko kerie ko cherokia na kwani abagetutu ga na kora no ni meeting no isano nende na ira na isinko genda. Yes. Igo I'll be down, I will be available at the ground. Okay. Igo the way kamba available nende ni mbwato muchiga na gachite 1982. Inche weri tanga ni esebo getutu ngima kwa gache nyomba yagoroba I'm the first one. Okay. 1982. Yes. Yeah. No mwako nyonka na chito ro konyeranga mondo
Kio Kwagacha ekarare minister Mondo Kio Kwagacha nyumba ya gorofa 1980 it's the first one in Kitutu so ni mbwato muchi naende ni omete morugio nengo chari chinsa chonse wagaku I'll be available for my abantu bane be constituency yeah naende no nyambone umurati no to korabwa mache igana abajete ko liginga which is the highest point bakanyambone nkabatebya nko bandu bulimo kaitangia 100,000 nini cubic meters wana na ya bekirwaro ntungusa maji ako ba pump diko joro then ba mai konyora maji by gravity is abantu once ba each location yitengi ya ikuruma ya banyore kwenda maji ayi na beko genda nende paka I mean ibwati chi sub location isana isatu so ni balende tabantu gabo go I'll be available as a constituency Jones. Abagotu. What I'll do in Chegambwa two agendas here and Abagotu. Okay. I'll make sure nyore mbago kore kwerende we come by part of my salary. Abagotu. Anybody who is 65 and above. Yes. Omuntu ndi bwensi okoba 65 and above yangu manakira GWS insurance nende banyore GWS bagwe konya no ni kiri bunyenye kira moti mbako abange ina babana ene riwe yamo as a constituency abuna bonko manage kiagara GWS yana ngainkwira no mushara nga inde nkwira ndata ke go tumia mushara imbwa GWS ngotumia GWS yana mushara no konya abantu yes nende bagorere na nyine ikigari aria chiko bakonye chiko bakonye na nekero monta siri ba siri monto gari ya muyeria na bagora na sanduki na konya bantu ine gasingo gikokora gari bunge gasingo gikokororo kya dai besengo gikurigoro tokwana mangana kyagera mheshimiwa ndo chinganisa chitu nchiri nyingi yake muntu to tatacha mangana ye budget litukere kyagera kamkagetenga na otocha kogendera abasaye mbaroro na mangana before turaenda sa mangana abasaye ne chigosori ine chinyagitari ichire ime ya Kitutu chache north chi dispensary ne chinyagitari no isanegete nacho mbara akora kendi yonsi nerene none ya mere seito isecha they want anything nenda abantu batoro na ne clinic officers they are supposed to be level 4 yakareka ekwende ko level 4 igwene tetuare injenare komo mochumbe yanko genda Ministry of Health Kamboro make sure nga every hospital in Kitutu chache north ne bwato munyakitari tari clinic officer ne bwato munyakitari so that even if umuntu onyore ataki wasene asthma wasege ntoki akorwa uno munyakitari okomurikira mariogo uweiseneka nende ko make sure nga chiavere equipped na mariogo kiara kende kiyo amonta wadanga ki akana jibe ya consultation bosa nende kende kiya orikirwo kwa danga ende chemist koreki ojikuri ya kuruchibe saka ende chemist ese ngenjo patari serious na mangana ya bantu nga fakurwalikwa inchembo muchumbe yango make sure nga nyakitari chons njibwata mariogo nende njibwate umunyakitari ororo kero umunyakitari na atwara bwana assistant clinic officers abuna assistant lakini umunyakitari wikaboro he must be there nende iposi no bako babere kiagere serikali ni bwata abantu abanyakitari bagraduate is only my planning nyoro yakoro muchibe tumaitike ntoko plan you cannot move forward tokonya abantu wao yes okay ensemo yabasaye mepira chigosori kwa sponsor timu ende kwa sponsor basaye bande wa sponsor gosori chinde chonspi ime ya Kitutu chache note otarabo mujumbe ekera kuko chikobo mujumbe over sponsor mo there are 15 ngoji sponsor ba ujikwansa kenyoro in the month na tebile banse and I'm going to send ngoji ko iranda mo skema chogu mo swat Janet mheshimiwa Janet waria na no mheshimiwa Nyonka ngoja kwa kandi togende kenyoro they are going to play their first match kenyoro omoti nyoyo ogo cha July ye intete go support kwende chi team 15 teams
egere banse but at the moment I'm helping na tumete getoro go chese team ya ka tambacha weekend ya ite sabate ya ita and then kabate bia bana ya ko win I'll give it the first one 30,000 ya kabere 15,000 ya kata to 10,000 yeah I've told them that up to number 3 yeah abasaiba ne mbarega igatiga kemuntu tigambo sabera abasaiba ne mbarega iga kuranje in a special ne kuranje ka otwarike gete mento lega football a chinkongu sana otogorere uni oto no mupira yomo toche to igorege gekombe na nchire one uniform from mheshimiwa amo no mupira yomo but inclusive though 11 timu yako ba 16 that's how 16 I'll do that mupira yomo and the uniform because to igorere na nchire thank you kepunto note down take yes. Our youth, we must get them committed. Yeah. And kindly feel talk about youth in Kenya. Our youth, they are the leaders of tomorrow. Lakini mbanya kwa ewe chance. And I want to give them a chance in my constituency. Right. In fact, what I want, ndagete kwa ansabono, wabeka hamo, make sure nga kere kenyoro, nimbwata wa youth kere sublocation, nimbwata wa youth 100. So that I give them, go at a key, tell me what you want to do. Do you want to do pottery? You say which project do you want to do? Mota getemba kwa machine moko well ichikwende ichidirisha. Then I help them each school. There is no need bako genda kulia ichi contract. Aba youth na bako ichi contract. Aba youth na bako ichi contract ichi school. Nyo no kwa gacha navu ba to kwa tebia kwa tumaga polytechnic ba so my 3-4 months ba manyire ko beka rigena ba gacha. Wow. And that's how we want to empower them. Our youth, if you don't empower them, you'll have done nothing as a constituency. They should be first one abangina. Abantu the two groups. Abagaka barabo, you go away group ya abagaka. Yes. Kwa manyanga ngenti kwatagete. Yeah. Bago their needs. And you sako yabo. Bago tevinga kia abagaka barabo maite wa ikire miaka 50 plus. Bona it needs ya onichinke. Thank you mheshimiwa. Na bangina, maita bangina ba carry families. And I want to empower bangina. Thank you mheshimiwa because of time. Koranje kwanire budget ya Elias Omulitukeria lero ine naki okonye kwa nakyo okonye interpret ko chia asomo gusi emarago yabon the finance bill basoma I have not gotten in details kiagarantu alingino mheshimiwa Matiang'i as a function but from the previous few days I knew that they are trying to escalate into Chigoro one on maguta ndoje diesel is going to 300 in the next financial year a diesel will be going to 300 shillings igo what is there serikali gete kuita Kenya completely nende bono montoro mutaka naria kwenda ko mutaka kabisa no kuragira ataragire mwaye igege ntikiroro serikali ikanga twanye seri as quickly as possible egere to bange bali bago cheme baji kiagera is not going to help nende manyanga naro jibaga tebanga it is going to pay this financial year it is going to pay kwende loans 2.3 trillion this financial tima je siba sikiraro kiagera ikironi at the moment we are 12.8 trillion one ekiriba they have not been paying loans they have been accumulating loans bago accumulate bono konye bago kana interest yoka banyo kana principal so maybe they are now being asked to pay principal rather than 2.3 trillion tima nyeti where they will get that and manyeti no KRA is only managing 2 trillion and I saw the budget is 4.8 trillion. Sure. I don't know where they're getting 4.8 from because KRA is only raising 2 trillion. 2.8 in Ichikuru. I have not known where that will come from. Igo aba youth mbagwate mechando naenda aba youth kantagete ba akikura nenda mwamu nenda mwamu bacho Matiang'i nenda mwamu egere aja ko bakonya to create jobs and we are going to make sure youth banyore jobs bakonyeke omaito abantu bwati degree ga kango maite ndobwate statistics abana ba college babwate university graduates then you see what they can do. You can get them to do jobs and it's very easy to create jobs for graduates ba college kwende so that ba koraganga ba wende school wasa bajosoma kusa. It's very important. Mheshimiwa, yes. We believe nga ekyobo bunge ase bunge ya Kitutu Church North the competition is very stiff. Yes. Ngikiragira abantu ba Kitutu Church North bakwegene bako mu bungo lisiko roroboni kaba mwake siko so
so that they can give you an opportunity? One thing, that you know, he's a young man. Sure. He's a young man. About to say 40 years. 42 years. Yes, sure. He's very young. Taramanya needs chamantu. Right. Yeah. Ne taramanya abayibuli ngibawetera ko manye bintebi. Omanye tegero kwa sumbokire, omanye tenganga kyabantu basafire, you will serve them properly. A competition never kero umuntu wikate benga nkya yokera bagitutu. Inki already mbamanye tenga I am ready to work for them 24/7. Right. Yeah. Ne ndingande etiko committee no musarone in advance ko nyaba bagitutu. Yeah, njitindi ko ndali musaranga yikoliye. Inje nko abagitutu musharone. Yeah. Ese need yabere nonko beko musharone. Okay. So we kabange chance na barange chance kubwa abandi baroro. Abandi baroro bakwenda galia agikora ngakyakora contracts. Ano yororo at the moment. Yeah. Igakora contract with family yabo. N'abasani baye. Bono na abantu tara empower abantu bari galia abantu baro bamanyete ko koroski para. Gravel. Egicha morams nero gukora. N'abasani baye. No ani skuru kwa gacha nero gukora na family yaye. Orento mungno mwabo ime orento na muswati mwabo bakore bintebi. Gitingo kora bintebi. Inchira ngote beka tenda ese skuru. Twali na tebye committee rigereria. Na committee ekare rigereria na ranga mbabwate criteria. Nende ko ikame kishwanga babwate criteria ro umuntu oyo olio deserve it. Right. Yes. Asante sana mwish, maybe in a minute or less asengenchunga ebironiko bya tuminyokirikigima. I'm giving you an opportunity. Okwanera umuntu umugitutu umuntu kitutu cha North umusabe kura yawe abagitutu bamintu ba cha North iyanko basaba nene ko basaba indense kabisa maraba insenyi karansete nga ga kingali baga mba serve for 5 years nende njega ngate ba maine kabisa iyanko kolega si no 5 years inkenchi bogitutu chache eve modern kwende constituency kiagera gante gitenga bogitutu chache samagendro eve number 1 is Kenya ngima into MSCDF yeah package shiringia yemo ego tumeka nende ko advertising events ino na kolete kana nyo 100 million and this is how I used it kirase kere wodi ne bwate magendera ye bese tari egworo omuntu kuri ora echera yeah na committee yane so I'll work for them yangu wasaba bangeri baga for 5 years nyati ngokora kende bandusi oro yeah so that I work for them for development nende gango siria mangana aria onende aruma itoko nyo omuntu kale mugondo autore chayaye igate tikurigeria ari paranga gari aitiroro miyo kuchoro nyore chiringi 100 200 nyingi gokonya kindi yonse igante gete empower them by project barakore chikuba chingurubo kabanyene bakwani kibese kuroro. Right, asante sana mwish, tunashukuru sana Asengencho you found time wacha gusanga na Getembe TV na boiko Getembe FM Asengencho nga ebironigo bya tuminyokirikigima kolende we will invite you again next time elio togendre gusanga mange anana yalengete ebunge ya kitutu cha North kurugiga ase studio asense moyane emonyo 19 ndo chenga ebiro bya nigo bya mnyokiri na ndi ngominyo kandi gochaseki bachensenya omweshimiwa kati ya Mexico na South Mopiro World Cup Mexico kwa kera na South Africa iko chinyomba in Africa South Africa I'll go for that. Thank you so much. I'll go for Mexico though. You'll go for Mexico. No, Amboli, but I'll just go for Mexico. No, Mexico. Well, for some reason. South Africa and they are Africans like us. We should be proud of that. Kindly create some time Kiagara next time kindly nyora chinga because we want to be to kopisa orusi kapisa keregen to kere so ngobwa gochisa abantu abagetutu ba chache North Kiagara rone chinse chia to bateke mpira ngosore World Cup ngosore chinse nyega ngutanga store mpira to wakera ngambia bono litanganika ngima singincho yogo create your time go chana ba yaba on a short notice to wakera ngambia bono asogo chomo heshimiwa mwanchomo ligerelia na bogo mwanchomo tegarelia Ogetembe television abo igomoncho mategalio Ogetembe FM radio ego tu abere no magoko kingima como oji gose como kwana nere kusanganera omheshimiwa Geoffrey Asanyo oyoro omo aspiring MP kitutu chache North etwatara chinga kichinke kingima kini next time I think tukoikatomoligie toche tukwane nere ya masem and the next time I want to promise you ngo mukwana tore nere maiga yetent alafu toge
noti tunere twana getembe twete ebyo spia tebire alafu tumanye nga topic to confirm kuna se studio Mheshimiwa atete kwa vote of thanks kuchase abantu bari karibu sana mheshimiwa yango te bagetembe nga mobo. Yes, thank you. Kiagera, this is the best radio station. Thank you. And you have given me a chance mwangere ribaga okwana naba getutu ba minto. Yes. Yanko beninga mbuyamono nende mbuyamono, and we are going to support Getembe FM in all ways. Thank you so much mheshimiwa. Nagokire, thank you for the honor that you mwanga esemara kwa yawana. Tunashukuru pia mheshimiwa, but we will invite you again ekeruturanyore chingaki nayo tware chingaki elikwene kinga ntogende gusanga mange kurwa ase turi mwanchu murigereria omwanchu motigereri. We want to thank you in a very special way asenge nchunga nayo wasangire na intwe wakwanire na intwe yemo ase yemo elikwene kinga engambo ya Getembe yabeire egeko ba successful nigo nchenigo nkoro kwa Ruth Kemunto emonyo 19 eba kondo kama tangio floor. Yes. Nkugenda ngule biseiga bagende no mheshimiwa abona ebisimba kangule namete bise. Thank you so much. Yes, korera sege kegetari getambe tuomerane asensemerie TV ekeunga chinsenye na Ruth Kemunto igotobasa guskare genda kurigereria Getembe TV genda gutegerera Getembe FM.